Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Ogost 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar military council hókumot adde zalem Nazi Mog bagir dormiyanot soledde ehón Arkanor lorair mazé ek dhákottu Mog bagiye aikkafor sair dhákottu ziín military councilor boro boro themma theram ókkol asé, híinot hámla goríbolla, ya aikkafor bútore dheili hámla goríbolla kucíc ókkol gorér. Ar ek dhákottu military council hókumote aikkafot góli farede sair dhákor rasta ókkol bon gorí félar, zendila Polowa route óti, Maiyu route óti, áñçar lainor rasta route iín baade, zendila doriyar lainor, fanir lainor rasta iíno bon gorér. Ziín aikkafor townor sair dhákottu ya townor bútore bodda bodda gór ókkol asé, bodda bodda bilding ókkol asé, iínor mazé military council hókumote adda ókkol banar soru saman loiyaré. Yar baade ziín andesha lagede bodda bodda bilding gór ókkol asé, iínore báñgiyo féladde asé. Ehónor elakar report mutabek military council hókumote yó Mog bagire beci dhoradde héndilla hálot ókkol dehá zar. Ar ek dhákottu Mog bagiye yó military council hókumote ziín nowa goríyaré taakotore zomar, muúntu zaiyaré hálot beci lorair bedicá óibode héndilla yó maincé buzér bóliyaré elakar local report zana giyé. Yar baade aijjar arekkán zoruri hóbor, Bangladecór Prime Minister Tarikur Rahman ehón aijja binna 9:30 bazde tunor mazé Koksabazar elakar mazé visit goijjé, ar muktalif zaga ókkolor mazé doura goijjé. Ehónor Bangladecór BNP nuwa hókumotor monsuba mutabek ziín ziín nuwa monsuba ókkol banaiyé publicolla, decóittalla behétorilla, híin híin elan goríbolla bóliyaré visit íba goijjé. Muktalif minister, MP ókkol accíl, héçe bútore hás goríyaré Home Minister Salahuddin Ahmod óti ar MP Shahjahan óti, endilla mochhúr ziín Koksabazar Sitang elakar boro boro governmentor minister ókkol asé, ítara yó fúañti accíl. Ar monsuba íbar mazé hás gorí electricor mutallek, gasor mutallek ziín nuwa nuwa monsuba ókkol ehón electionor mazé public loiyaré wada hát demand ókkol accíl, híin fura goríbar kucíc loiyaré lagatar BNP hókumot mehénnot gorí zadde yíano tarar hóbor mutabek zana giyé. Ar hás goríyaré visit íbar mazé zibá uggúa Rohingyar mutallek 90 din, 3 macor bútore ekkán decision faisala loibó de tarik ziyaiye, ziyánor mazé 11 zoinna uggúa mustakil komiti baindé, híbare lead goríbo de híbaye, yíanolla bóliyaré e visit íbar mazé yó Rohingyar repatriation monsuba yíano fúañti asé, ziyánore ehón foijjonto elan no goré. Óit fare fura doura mukammal gorí baade media press conference goríbo de thaimor mazé yíanore hoibó. Ar ehón foijjonto hás goríyaré Cottogram Koksabazar elakar decóitta public ókkole Raza Tarikur Rahmanor beca beci istikbal gorér ar kúcir sáñte welcome gorér de endilla yó hóbor mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí zalem Nazi Mog bagiye ek dhákottu groundor dakili mamalar uore bic dhoilla monsuba ókkol banar, ar ek dhákottu international levelor mazé keéngoríyaré siyasi policy Mog bagir behétor óibo, iín lobi dóriyaré beca beci ham ókkol gorédde. Éçe bútore fottí ekkánor fisóttu Rohingyalla bóliyaré genocide or dóilla endilla monsuba ókkol asé. Héndilla Nazi Mog bagir torfóttu aró uggúa monsuba goijjé dé, ehón Arkanor mazé muktalif town ókkolor mazé ziín Mog bagir kontrolot óigiyé goi, hás goríyaré Mondu, Busidong, Rasidong aró oinno oinno town ókkol. Héçe bútore ziín háli zaga ókkol asé, iín zodi aré ál no goródde óile, kéti no goródde óile, iínore Mog bagiye séng gorí félaibó. Ar honó ottór mazé nizor girós ókkolore wafes no dibó. Ar ál gorí no fare dé, kéti gorí no fare dé, yíanor bahana iíno no háçibó. Zeéñtte Mog bagiye héndilla kanun uggúa banaiyaré ehón foijjonto hóbordar goijjé, zibár mazé bodda monsuba asé dé, ehón hás gorí Ruáingga Mondu Busidongor mazé cótor mazé 98 parsent foijjonto nái, sirif 2 parsent táileyó ítara yó kessú gorí nofarér 24 gónta mootor fotór mazé. Héçe zominor ál saic keéngorí goríbou, Híanoré báhana banaiyaré e Nazi Mog bagiye Ruáingar dón doulot bafdadar dinna zomin iín e Nazi Mog bagiye lofélaiyaré Mog ókkolóre dibollá bóliyaré endila monsuba ibá zani fúniyaré banaiyé dé. Eçé bicí dhoilla corot ókkol diyé, zomin hoóde hían ekkán decór bicí kimoti dón doulotor bútore, ar zomin zodi kíla táke decólla óti hé decót asé dé manúic iínolla bicí bodda gunáriyo, uggúa maincór torki ar decór torki beggúnottú aró dhoóñr óiye dé zomin, hé zomin iín kíla tagónor mazé decólla maincólla bicí gunári óibo. Híanoré monsuba banaiyaré hás gorí foóila ekbar maincóre órdar dibo, yárbaade yó nógoré dóile ítarattú gunári loibó, yárbaade yó nógoré dóile zomin kobza gorí félaibó. Héndila hoói hókum diyé ar zomin lofélai baade ar zonoré di félaibó hén hoiyó hoiyé dé yían elakar local report zana giyé. Hás gorí e zalem Nazi Mog bagiye hono hono hálot Ruáingga ókkolólla bóliyaré toiyar gorér, iín Ruáingga sukor uore forda fori giyé goi dé sirif nizoré nize keéngorí nuksan gorí faribó, báiyoré, eganaré, aijja faijjaré, ar decóitta ókkolóre, iínor planor mazé duadut fori giyé goi, har bonnai hondila gorá forer, har fisóttu gulami gorí, haré óiya nóiya tuhumot diya forer, ya gumra gorá forer, ya social media, WhatsApp, university group ókkolor mazé noiya hóbor ókkol félai diyaré, afosor mazé ekzon ar zonoré ektelafot rakí, ziín ehón ehón nuwa nuwa jútha plan ókkol banar híinoré koumor demakot dilor mazé fúnai dibolla bóliyaré endila manúic ókkol diyaré kucíc ókkol gorér. Ziín Mog Bormá ducmone monsuba ókkol gorédde asé híinoré nodekíbolla, nobuzíbolla bóliyaré Ruáingga koumoré alok súcot, alok maholor mazé félai di raké. Yárbaade arókkan zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye ehón edda hottú zominor takotoré keéngoríyaré zominot asé dé fottí uggúa koum loiyaré miliyaré mozbut banai faribó. Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banaibólla bóliyaré fottí zonor sáñtoré loiyaré kucíc ókkol gorér. Ar edda hottú duniyai borot endila Mogor dhai ókkol ziín international levelor mazé rijistar goijjá asé afosor mazé híin ittifakor sáñte lobi dóri héndila boro boro dec duniyaiye siné dé kobul goré dé héndila artikel ókkol héndila dec duniyairé hóbor battiri banaiyaré fúnar. Hás gorí Ruáingga koumor dóilla AI loiyaré nokoli fothó, nokoli vidiyo ar monzekká leká, monzekká statement iín loiyaré no, sirif duniyair mazé maincóre mutasir goré dé dil razi ói fare dé héndilla word ókkol, héndilla policy siyasi estemal gorér. Hás gorí aijjar report mutabek Arkanor mazé TNLA de MNDDA ziín hátiyaror duwá dhai alliance asé Mog bagir loi, hítarar main main zimmadar ókkol Arkanor hékule aiccé. Ar Arkanot asé dé e Nazi Mog bagir dui lombor sordar Netuong hoódde híte nize istekbal goríyaré ítararé bárai ainné goi. Ar ehón foijjonto hás gorí nuwa monsuba ókkol banaibálla bóliyaré ziín TNLA de MNDAA loiyaré mocora ókkol goríbolla zeçé NUG óti ar Bormar mazé aró bodda bodda bagi ókkol asé dé iín óti beggúlune ek sáñte miliyaré gorí zar. Héndilla duniyai boror monsubar mazé yó Mog bagir bodda network asé, zibár nam Global Arkan Network, GAN. Híbar torfóttu gotá háilla ekkán Ruáingga koumor bondukor dhai ókkolor namor mazé bodda hóraf uggúa artikel leikké, hóbor leikké, ziyánoré fottí uggúa Ruáinggar lidar, ektivist ar zanoiya buzóiya koumor zimmadar beggúlunottu zaiyaré forónsa. Ar Global Arkan Network ibá hás goríyaré Mogor political team, zibár zoriya ze duggún duniyai boror mazé Mogor dhai ókkol asé, beggúlun ittifakor sáñte e GAN e Global Arkan Network ibár matahate sole dé. Zendilla Malaysiar mazé takriban hoyeggúa asé ARRC, héndilla Amerikar mazé asé AAC, héndilla aró oinno oinno dec ókkolot ziín beggúlun Global Arkan Networkor matahate sole dé. Ar héttu pre-plan zendilla lo, héndilla fottí uggúa media óti ar fottí uggúa political party óti iínor mazé sirif eddilla estemal ó dé. Iínor zoriya duniyairé convince gorí fare, mutasir gorí fare, hé torika loi ham gorér. Aijja Ruáingga ókkolor bútore ekzon ar zonoré dei no fare, ek dhaiye ar ek dhaiyoré dei no fare, ek gurufe ar ek guruforé dei no fare. Sirif dei fara no, duniyar ujudottú kotol gorí ekkuare fúra felaibólla endilla monsuba loiyaré bone. Ducmonor monsuba hondilla? Ruáingga koumor monsuba hondila? Duniyar mazé ekkán hotá, Ruáingga bái bóle yad rakíba. Duwá koum endila de, zinor history hísafe beggúlune analyze gorí saiba. Mog adde Hindu, Moge saá de ki Arkan hóde híyan Mog dec banai, duniyar mazé zeduggún Mog asé, iín beggúlunor hók Arkan. Héng hoi duniyar Mog beggúlunore Arkanor decóitta buzé, mogor Arkanor mazé asé de Ruáingga ókkolore gair decóitta, bidecóitta buzíyaré héndilla gorí felaibálla kucícor mazé hítarar zindegi fúra feler. Zendilla Hindu, Indiyar Hinduye buzé de, duniyar mazé zeduggún Hindu asé, iín beggúlun Indiyar, Indiyar decóitta, iín beggúlunore aníyaré Indiyar ekkán Hindur dec banaibálla monsubar mazé ehón kucícor mazé asé. Ar Indiyar mazé asé de original Musolman ókkol híinore gair decóitta buzé. 24 gónta Indiyar mazé hé halotot, Arkanor mazé hé halotot. Ar dunú koumor main monsuba óiye de Israil. Israilor monsuba yó héndilla. E Nazi Mog zati Mog bagir monsuba yó Israilor monsuba, ar Hindur monsuba yó. Hétolla hoiyé de, kodor goillé wokto táti goró, wokto zodi fúrai zai baade kodor goillé híyanor honó faida nái. Duniyar mochhúr Taj Mehel duniyaye deikké de, dibálla banaiyé híbaye no deké. Bormar azadir din duniyaye deikké de, Aung San-e no deké. Ehón Ruáinggar hálot héndilla óiye, koum fúrai zai baade azadi hálla goróiya ókkolottu báfonsa. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnore, assalamu alaikum.